Oke, untuk episode kali ini guys, saya ingin berkongsi lah cerita saya masa saya bersekolah menengah. Jadi seperti yang saya ceritakan pada episode yang pertama itu hari, saya mendapat tawaran untuk ke asrama penuh lah. Sebab masa tahun 5 saya telah mendapat beberapa A lah, dan saya telah kena pilih selected untuk bersekolah ke Miri. Okey, untuk memasuki asrama penuh. Bayangkan guys, masa itu tahun 1988, masa saya tingkatan 1 tu mau pergi ke Bandaraya Miri ini dari Kapit. Betapa jauhnya guys. Bayangkan saya masa itu tidak tahu apa-apa. Tidak ada saudara mara di Miri dan tidak pernah pergi Miri. Walaupun saya orang Kapit, sebab saya ni seperti yang saya ceritakan di kisah-kisah yang lalu, saya ni jenis dari keluarga yang memang susah. Jadi mau pergi bandar tu setahun kalau ada sekali tu bagus tau. Itu pun saya tengok bandar dalam 1 tahun 1 kali, itu pun kerana saya mengikut rombongan sukan. Bukan kerana suka-suka nak pergi bandar. Semua memang betul-betul terperuk di dalam kampung. Dan dari kampung dulu pakai perahu untuk ke bandar, dalam perjalanan lebih kurang 4 ke 6 jam macam tu. Bayangkan. Dan bila saya dipilih untuk pergi ke Miri, untuk bersekolah di Miri pada tahun 1988 untuk memasuki tingkatan 1, bayangkan guys, memang seperti pepatah Melayu lah, seperti rusa masuk kampung. Dalam serba kekurangan, saya langkahi juga. Saya teruskan juga saya sekolah. Sebab hanya sekolah sajalah ya dalam pemikiran ibu saya, mak saya, yang boleh mengubah kehidupan kita. Jadi saya teruskan. Saya pergi, masa itu ada seorang kawan lah yang masa itu yang sama sekolah dengan saya, dan dia dihantar oleh bapak dia. Jadi saya ikut dia dua, sebab saya tak tahu, tak pernah pergi Miri, tak pernah pergi bandar, untuk mendaftar di Kolej Haji Bujang lah. Okey. Dan saya bawa duit ni guys, bayangkan, hanya betul-betul cukup untuk tambang dan untuk perbelanjaan, membeli baju sekolah 1, seluar sekolah 1, dan kasut 1. Cukup itu saja. Bayangkan guys. Dulu kalau orang cakap Miri ni dari Kapit tu memang jauh. Dah lah dulu dalam keadaan jalan raya yang teruk, yang belum banyak, yang belum detail. Jadi saya masih ingat lah, dari perjalanan dari Sibu ke Miri, kerana kita wang tidak mencukupi, kita terpaksa pakai bas yang tidak ada aircon masa itu. Kalau tak silap saya, masa itu tambang bas dari Sibu ke Miri yang tidak beraircon dalam lingkungan RM20 lah. Jadi kita kerana ada tidak cukup wang, jadi kita terpaksa pakai itu. Bayangkan guys, sampai dekat Miri, kita punya rambut dengan kita punya baju keras sudah kerana debu. Sebab jalan raya masa itu memang banyak yang belum ditar lah. Kebanyakan memang belum ditar. Rambut berdiri keras macam dawai guys. Aduh, tidak dapat bayangkan lah betapa sukarnya masa itu dengan perjalanan yang jauh dalam lingkungan mau dekat 10 jam masa itu. Kerana jalan memang betul-betul teruk. Betul-betul teruk. Jadi sampai dekat Miri, kita tengok Bandaraya Miri masa itu memang sakai lah. Betul-betul sakai. Memang betul-betul seperti rusa masuk kampung. Dan
satu peristiwa yang saya tidak akan lupa lah. Selepas kita mendaftar di asrama di Kolestor Dato' Tengku Haji Bujang tu, kalau di siapa yang pernah pergi Miri dan pernah tahu di kawasan sekolah tu, memang sekolah tu memang di atas bukit lah. Di atas bukit, di bawah dia tu memang ada laut, ada pantai. So bila kami habis mendaftar lah, jadi berjumpalah dengan kawan-kawan yang dari kampung yang hampir dekat berdekatan kampung lah, dari daerah Kapit. Kami ni memang satu tim lah. Bila kami mendaftar sana, bila kita tahu dia dari Kapit, jadi kami satu tim. Ada dalam lingkungan 8 orang yang dari daerah Kapit masa itu yang sama masuk ke tingkatan 1 lah. Jadi bila kami 8 orang sudah bergabung, sudah mendaftar tu, kami benda yang kami pertama pergi kamu orang dah tahu kan, kami pergi turun ke bawah, pergi laut. Dan satu peristiwa yang betul-betul saya tak dapat lupakan, ada satu kawan ni lah yang saya masih ingat. Dia ni berasal dari Sungai Gat lah, Sungai Gat Kapit. Sampai dia dekat laut, tepi laut sana, dia berteriak, mana dia punya hulu dengan hilir dia ni, dia cakap. Dan dia terus rasa itu air laut. Dia cakap masin tu. Itulah benda yang saya betul-betul tidak dapat lupa ni guys. Dia ngiga ulu ni ilek tasiak tau koya. Lalu yang nyepek terus pek air tasiak. Laban masanya ia punya bakal jenis aku lah. Memang orang jarang ke pasar. Lalu bakal terperuk di kampung nak nemu perkembangan pasar, dia bakal rusak masuk kampung lah. Jadi kami ni ramai-ramai lah ketawa. Sampai sekarang saya masih ingat peristiwa itu. Si kawan ni merasa air laut masin. Dan dia mencari kemana, ke hulu, ke hilir ni laut. Dia cakap, aduh. Itulah peristiwa yang kami tak dapat, saya tak dapat lupakan lah. Masa mula-mula daftar menjadi pengundi Kolestor Dato' Tengku Haji Bujang masa tahun 1988. Okay. Dan saya bersekolah di sana guys, betul-betul dalam serba kekurangan lah. Mak pun tidak dapat kirim wang, lainlah anak orang lain. Hari Minggu, hari Sabtu, orang dapat pergi kantin, dapat pergi keluar dengan belanjanya. Saya ni memang tidak ada satu pun yang orang yang kirimkan saya duit. Saya hanya balik pertengahan tahun dan hujung tahun saja. Kadang-kadang setahun sekali saya balik dari sekolah kerana saya tidak mampu. Pengar pertama, pengar kedua dan pengar ketiga memang tak mampu nak balik tiap-tiap pengar. Apa saya buat pengar pertama, kalau masa cuti tu saya bekerja. Dari tingkatan 1 saya bekerja di rumah cikgu, tolong cikgu potong rumput, tolong cikgu atur-atur apa. Balik sekolah nanti kalau cuti 1 minggu 2 minggu, terpulangkan dengan cikgu lah, dengan belas kasihan cikgu, ada bagi RM20, RM30, terpulang lah. Itu pun sudah bersyukur tu. Saya sempat juga untuk beli sabun, untuk beli ubat gigi, barang untuk mencuci baju, itu saja yang saya pentingkan. Kalau time rehat ke apa, memang saya tak pernah lah ikut orang. Kalau ada saya minum dekat kantin ke apa, itu memang kawan yang belanja. Terus terang, memang masa itu betul-betul dalam keadaan susah lah. Abang saya ni yang sepatutnya bagi duit kami belanja pun, dia pun ada anak, ada bini, jadi dia pun tak dapat nak bagi kami adik-beradik ni duit lah. Okay. Seingat saya lah, sebab saya dulu saya masih ada buku tu, buku yang saya catat. Saya dari tingkatan 1 bersekolah di Kolestor Dato' Tengku Bujang sehingga ke tingkatan 6 rendah. Paling-paling abang saya ada bagi saya duit pun dalam lingkungan, kalau ada lah 100 lebih macam tu yang dia kirim lah. Yang selebihnya memang saya bekerja dengan dia lah.
Sebab masa itu kalau saya cuti, balik cuti, saya memang kerja bala ikut dia sana, saya tolong masak, tolong tarik wayang, ikut jadi hokmen dia lah. Baru saya dapat duit, baru saya senang sikit balik ke sekolah lah. Bawa 200-300. Selalunya memang jarang. Memang betul-betul serba kekurangan masa bersekolah di sana, guys. Kalau mental tidak tahan, memang sudah lama berhenti lah. Oke guys, semoga apa yang saya ceritakan, sharing ini akan menjadi manfaat kepada kita lah. Oke, yang baik itu kita jadikan teladan, dan yang jahat itu kita jadikan sempadan. Oke, yang baik-baik itu semuanya datang daripada Tuhan, dan yang jahat itu datang daripada saya. Oke, jadikanlah pengajaran apa yang saya sharing ini. Terima kasih.